"Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi." Barang siapa yang mencintai dunianya, ingat, dia akan sengsara selama-lama di akhirat. Ha, tacinta donya, meurumpok donya, tapi taingat, tanyoe akan mudarat habéh-habéh di akhirat. Tabayang droe teuh, soe le habéh watée lam donya ngon di akhirat. Bandum jawaban jih, leubeh le habéh watée untuk dunia. Taduek bak kafe, meu'en game. Na trok keu tingkatan huköm meu'en game teungku hareuem. Pajan hareuem nyan? Dikala ngon gara-gara meu'en game nyan teungku nyang bahwa han meurumpok beuet. Hana tarumpok perbaiki Quran. Hana tarumpok perbaiki fardhu ain. Ingat, itu hukumnya haram bagi kita main game. Maka leubeh-leubeh awai ka geupeugét warning lé PMPU Aceh. Padub boh game nyang hareuem-hareuem, teumasok main chip. Nah, main padub puluh B, ya kan? Kemudian teumasok saboh teuk PUBG, ata nyang model-model lagée nyan. Hareuem. Meunyoe bak ureuëng kalon geukaza seumayang wajéb, dum deungon seumayang lagée nyan nyang galak kaza, hareuem total tamong main game. Ya, jeuet main game, bak ureuëng-ureuëng hana deungon seumayang. Tapi kon game nyang geupahareuem lé PMPU. Game ta, game-game untuk rilek-rilek. Nyan bak soe pih nyang jeuet nyan? Bak ureuëng nyang ka glah-glah fardhu ain. Meunyoe andai kata ureuëng hana glah fardhu ain, oh, cit hana meucukeh keunan. Ateueh nama trok game, peulewat jok bagah-bagah. Bèk sampai game lagée nyan tiga. Ya, karena apa kan? Huköm jih hareuem. Peue makna hareuem tu? Itulah dosa besar. Ya. Makanya berkali Nabi, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi, wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyahu. Fasiru ma yabqa ala ma yafta." Soe mantong nyang mencintai dunia, neupeugah lé Nabi, dia akan mudarat dengan akhiratnya. Dan barang siapa yang mencintai akhirat, dia akan mudarat dunia. Tapi hana treb mudarat lam dunia, siat sagai. Lagée neukheun lé Ibnu Abbas, "Daliltu taliban, aziztu matluban." Hina kamu waktu menuntut ilmu, tapi ingat, kamu mulia di saat kamu sudah mendapatkan ilmu. Nyang kheun hina waktu menuntut, mulia waktu dituntut. Jameun watée sigohlom jeuet keu ulama kan Teungku Ma'ali pih basi sagai. Pajan jeuet keu abu, watée trok bak makam dituntut. Ha, memang Teungku watée tajak beuet memang hina mandum. Hana soe peumulia geutanyoe. Kiban ineuk peumulia, hana barang nyang ineuk peumulia inan, iéleumé pih tan sapeue tan. Meunan na iduek barang nyang lam mulia lam tuboh geutanyoe, ka layak untuk dipeumulia. Pakon? Gara-gara na barang nyang dipeumulia lam tuboh geutanyoe. Toh barang nyang dipeumulia? Nyang geupeumulia lé Allah, nyang pertama iman dan ilmu. Na barang nyang mulia lam tuboh geutanyoe iman, tapi bila hana ilmu saban cit lagée sente hana batri. Sente na ma batri hana lagée kiban cara lampu han. Ya, teutrok bu ngon sente dipupo hana taplueng tu. Ha, jadi ilmu nyan adalah untuk menerangi iman.